Yun po. Magaling na si Sia. Uuwi na kami. Hello. Ano po masasabi mo? Hi, Kai. Yay! Happy ikaw? Uuwi ka na, baby. Oh, say bye na sa nurse. Bye! Bye-bye na sa doctor. Bye! Ay, ito, ang ano ni Sia. Kwarto. Kwarto ni Sia. Alaga kami ni Tita Lai. Ayan, guys. Playground namin ni Kain. CR. Saka yung pinto. Ayan, guys. Wow! Gagala na kami! Yay! Uwi na kami, Lord. Thank you, Lord. Wow! Happy Father's Day, Daddy, Maki. Magaling na po ako. Daddy, Maki. Call daddy. Daddy. Daddy? Oh. Tito Bok. Happy Father's Day, Tito Bok. Tito Jomar. Happy Father's Day. Magaling na si Kain. Magaling na si Kain. Uuwi na si Kain. Uuwi na si Kain, guys. Salamat po, Lord. Bye-bye na. Bye-bye na sa vlog ni Lola. Bye-bye.